Kaidun? Okolokké gídun? Nolu Dibrugarh sokké? Dibrugarh yame. Acha, sokké besi dorma payara? Sokké dorma payara? Sokké, sokké. Sokké, sokké pamíla Dibrugarh so dulam, misa. Aru léngkanpé, dégé stall dung amdung, odokké nitom sin botíla dung, mane tani komur dung, Covid sé kémdakom sin jomila dung. Odokké sé ngolukké Jasmine Party bí designer, odokké bíkké okko okko ngolukké Daro Midang Mising lokké, odok légangé ngolukké okko okko asong onnolok gorno ugoné mibugalugé egegasor gerolokko appíngémé payé. Ngom jodi contact émnam émílo bím contact milo. Mane sé screen so kabinnam phone number so nolu call layé. Call layé. Bíkké appíngé dung, odokké ngoluk Mising lok, oka main set dém sin lagimílo appíng set démé bonai bilayé émna ngom sudung, odokké nolu order mílo aiyé. Aida odokké bím contact la. Ngoluk Mising gelot bomnop sé aipé kapo kanam légangé. Ngolu ABCSA Handloom Expo sé ngolu ERPA kanam sé aipé demand kadung, ngolu genam bomnam sé aipé demand kadung, sé ngolu national level lok Delhi ko dungkai posin ngolu ipém na motai, sé ngolu handloom sém léngkan motai, kintu Covid légangé ilatom aru sém ngolu aru Covid situation aimílo ngolu lekon anu dita kita Delhi posin sé patinam légangé ngolu rusek dung, pinam sé genam bomnam sé ngolu agehin mane méposin sé bajang ngolu genam bomnam sé ai kampong pé, aipé kangkandak, amé kabodak, émna sé ngolu proti bosore pangmangko ngolu Covid situation aimílo ngolu Mising Autonomous Council lokké sé ager sém gerti émna ngolu luparung. Oke, sé ngolukké Nisa bí, odokké Firuz kai. Mane Nisa doying okkom ne. Stage lo gísangka pura mane josh uthidom nitom molakku. Oke, porapun tíngkane, noginapun tíngkane? Double. Anyarun tíngka. Adam pila tu. Mane aropéng ho, so, okola lumang, Nisa omokké sé voice angrupé tatpora kone pure. Ekdom ngoluk Mising omé kap moponam ada marpé moda. Adam pilarang ngolu gorob dang. Sémpiné yamang ko patom na. Thank you. Nisa omé. Sémpiné ao ko pato ngolu. Ai, notun pai Mising ao. Odokké sémpiné dhulia ko sintu lagin na. Mane sé namil bo jomi du mai. Jomi du bo. Jomi du bo, jomi du bo. Okay, sim okon du eko. Aune. Okon du eko. Room du eko. Room du eko. Room, okay. Sapori Dibrugarh. So, aiya. Bala luma bo, Nisa omé angu ya ada. Aiya ada. Sa. Kaba, market kapé idung? Aidung. Aidung. Mane, Covid sé kya choko tani jisodung. Odokké Prasanta Bori sir mo tatpopé, sir, singké sé Mising Expo, Dibrugarh so kapikan so kajok feedback dém lobita. Ngolukké silo 10th Mising Handloom Expo. Silo ngolukké 12 tarik longéso supak just finish kang. Aipé mapa mangana kangkanpé supak ngolu yame sésang. Odokké handloom sok stall sok séko sék participate kol gítakji. Bulum kangkanpé songgela nitom ngolu monam gutei appíng participate korise. Aipé ngolu mapa panam. Tar mane ngoluk Handloom Expo so, nunggera ngoluk agké dírbí, agké díla ngoluk gomuk sém, ngoluk agom sém, aru ngoluk sé kristi hoskiti sém kangkanpé, mane so, sémpiné Dibrugarh Sokini field so, kangkanpé léngkannam ngoluk aipé mapa panam aire. Odok légangé, odokké silo, botorén silo ajjako, mane, podongola ajjako, tothapitu, pisbela mane second half dokké aiyopé kangkan gílendagai Dibrugarh réngamé, réngamé. Odokké mane ultimately sinjingké expo sé ভালে হৈছে। Aidak, odokké 2 nombor doi hol Covid পৰিস্থিতিক লৈ SOP government guideline dokki, lomna adai panam poridu. Odok légapé ngolu, ভৱিষ্যতে ngolu আশা কৰিছো aru sémpém ngolu kangkanpé kapé ngolu Mising handloom sém kapé standard no mogela ভাল এটা economic development কৰিব পৰাকে ngoluk Mising weavers kídí sém, Mising women entrepreneur kídí sém, ngoluk ané opé ba ngoluk omé, ngoluk bírmang, ngoluk appíng kangkanpé mohila, ngoluk omé okai kídí sé kangkanpé, jate sé ngoluk Mising handloom sém, design sém kapé advanced level pé gomlaiji édém ngolu mane chinta chorcha inam légapé Mising Autonomous Council aiyopé project ém laye. Ngolu Dibrugarh aru Guwahati so supak ngolu organize ladung. Odokké apana ayir kídí so Assam so Jorhat, Tezpur, édémpé onchol sohor kídí loi ngolu bibhinno chesta. Odokké lédupé Delhi, Bangalore, Mumbai kídí kapé ngoluk Mising handloom sém, kapé ngolu aiyopé biyar bomnaiji édém ngolu chinta. Supak Mising House channel sok joriyote ludung, Dibrugarh Sokini field sok kangkanpé silo aiyopé ngolu, oko osubidhapé ngasod kamapé, mane aiyopé ekdom khub গাম্ভীৰ্যপূৰ্ণ পৰিৱেশেৰে silo onto porise. Odokké sim lokpé soggo arikang, Mising Handloom Expo ngolukké Dibrugarh so. Guwahati botu longko ikai, supak Dibrugarh so inarika. Aru ngo Mising House channel sokké ludung. Ngolu Mising Handloom Expo sém bhobisyote ngolu Mising handloom aru agriculture aru tourism, mane sector ekeloge ngolu promote koribo porake ngolu sé ager sém gíye. Tourism mane festival loike sém loi jam handloom and tourism aru plus lékon sokké ngolu agriculture mane organic product kídím sin bommoye. Odokké mane odokké ngoluk donam tínam food beverage kídím sin ngoluk dolot tílot kídím sin ngoluk, kapin ngolu eta bhal business loike ngolu sém bole ngoluk poro apong kídím sin patent nam doyen ba poro apong sin ainé quality. Eibar ngolu Jonai sokkén ainé stall ko sogídagé poro apong iman best quality apong lenduna. Tani tíla jothesto eta response dise mane ainé, eikarone ngolu édém sin kapé eta professional commercial line no gíbolaiji, édém sin ngolu chinta chorcha. Eikarone apana ahi do ngolu, sé festival sé ngolu tourism festival pé ngolu bomna gílainapé ngolu chinta chorcha.